Montri bokhorok Narendra Modini 74 bisi achaima salno kitingwi hakotor gwnangwi Swachh Bharat tei buphang bwsa kaimani panda songkhajak tongkha. A samung bwtangno kitingwi koktisalo Unakoti Hangkor Kumarghat block ni luajimung bai Unakoti Hangkor administration tei Kumarghat bwkhaste administration ni sep bai Fortikrai hatio Swachh Bharat tei buphang bwsa kaimani panda songkhajakha. A pandao phai manjak phaikha amchaini MLA eba hasteni montri Sudhangshu Das, Unakoti hangkorni hangkor naikolnai, Kumarghat bwkhaste naikolnai, Unakoti hangkorni achukphang, Fortikrai kami ponchayat ni okra naikolnai akosong. A salno kitingwi pandao kok narwkna phuru montri Sudhangshu Das saklaikha, habarno naithothok khe tonani bagwi riya wngwi tongkha lukurokno, aboni bagwi habarok teibo deramungo kwlai tongkha. Tei tabuk habarno mwthakna bagwi lukurokno no bwskango phaiwi samung khlainani nangnai. বিভিন্ন social organisation, বিভিন্ন এনজিও, তারা এগিয়ে আসতো, তারা করতো, কিন্তু মাস পার্টিসিপেশনটা ছিল না। নরেন্দ্র মোদীজি প্রধানমন্ত্রী হিসাবে স্বচ্ছ ভারতের ডাক যখন দিলেন, তিনি নিজে যখন ঝাড়ু হাতে স্বচ্ছ ভারত অভিযানে অংশগ্রহণ করলেন, আমরা দেখেছি ওনার সেই কাজে অনুপ্রাণিত হয়ে দেশব্যাপী মানুষ এই স্বচ্ছতার অভিযানের সাথে যুক্ত হয়েছে। তবে আমি ব্যক্তিগতভাবে মনে করি, এখানে যাই নোংরা কিছু আছে, যেটা আমাদের স্বাস্থ্যের জন্য, সুন্দর পরিবেশের জন্য বাধা তৈরি করছে, এটা কিন্তু প্রকৃতির সৃষ্টি নয়, এটা ঈশ্বরের সৃষ্টি নয়, এটা মানুষের দ্বারা সৃষ্টি, এটা আমাদের দ্বারা সৃষ্টি। তাই আমাদের দ্বারা সৃষ্টি সমস্ত খারাপ জিনিসকে সমাজ থেকে নির্মূল করতে আমাদেরকেই দায়িত্ব নিতে হবে। তার জন্য না ভগবান না প্রকৃতি এগিয়ে আসবে, এটা আমাদেরকে দায়িত্ব নিতে হবে। A salo kok narwkna phuru montri Sudhangshu Das sakha, Swachh Bharat Abhiyan ni pandano puila songsai rwmani montri bokhorok Narendra Modi. Abo simiya kwbangma Swachh Bharat Abhiyan no thangwi manjakha. Montri bokhorok sakha, ha kotorni bwrwirokno borom riwi joto nok nogono toilet swnamwi rinani nangnai. Swachh Bharat ni samung bwtango tabwswk 12 crore toilet songsai rwjakha. Bo teibo saklaikha, Unakoti hangkor tei Kumarghat block o tabwswk 90% lukurokni nogo toilet swnamnani bagwi yapri naharjakha. মানুষের বাড়িতে পাকা শৌচালয় ছিল না। অনেক মহিলারা সূর্যাস্তের আগে মলত্যাগ করার জন্য নদীর পাড়, ছড়ার পাড় কিংবা জঙ্গলকে বেছে নিত। আবার সূর্যাস্তের পরে কোনো না কোনো অন্ধকার জায়গাতে গিয়ে তারা প্রত্যেক দিনের যে প্রাকৃতিক কাজ বা মলত্যাগ এগুলি করত। এই বিষয়টা কিন্তু আমাদের প্রধানমন্ত্রী অনুভব করেছেন এবং তিনি বলেছেন যে মা বোনদের সম্মান দিতে গেলে তাদের বাড়িতে শৌচালয় তৈরি করতে হবে। তিনি তাই কি বলেছিলেন? "पहले शौचालय, बाद में देवालय।" অর্থাৎ আগে শৌচালয় তৈরি করতে হবে, তারপরে দেবালয় বা ঈশ্বরের স্থান তৈরি করতে হবে। স্বচ্ছ ভারত যোজনার মাধ্যমে ভারতবর্ষে প্রায় এখন পর্যন্ত 12 কোটিরও বেশি শৌচালয় কিন্তু নির্মাণ করা হয়েছে। আমরা যদি আমাদের জেলায় দেখি, আমাদের এই ব্লক এলাকা থেকে দেখি, তাহলে কমপক্ষে প্রায় কিন্তু প্রায় 90% মানুষের বাড়িতে, যাদের বাড়িতে পাকা শৌচালয় ছিল না, তাদের কাছে কিন্তু শৌচালয় নির্মাণ করে দেওয়ার ব্যবস্থা নরেন্দ্র মোদীজির নেতৃত্বে দেশব্যাপী হয়েছে, আমাদের জেলাতেও হয়েছে, আমাদের রাজ্যেও হয়েছে। A salni saphai abhiyano Kumarghat hati amchaio buphang bwsa kaimani pandao phaiwi manjak phaikha montri Sudhangshu Das. Bureau Report, Kokkhorang.